Alors d'abord, Jean-Pierre, on est content de t'accueillir. Jean-Pierre Maroni, le fils de Bernard. Voilà. Chers amis, il y a quelques années, mon père, Bernard Maroni, alias Slo Périlleux, alors résident lillasien, prenait un grand plaisir à monter sur cette estrade pour déclamer ses textes, tel un slameur. Il avait plus de 80 ans et sa vie d'alors se résumait essentiellement à écrire et lire en public ses productions poétiques dans Paris ou un petit peu partout ailleurs d'ailleurs. À l'automne 2020, à 91 ans, son passage à l'émission La France a un incroyable talent, sous l'appellation le doyen des slameurs, a fait bien sûr grimper sa notoriété. À l'avant-veille de ses 95 ans, au cœur de l'été, il est parti rejoindre le monde où, paraît-il, nous sommes tous censés nous retrouver un jour, un peu plus tard, si possible. Avant de devenir Slo Périlleux, mon père fut un gamin de Paris, né dans le 18e arrondissement, dans l'entre-deux-guerres, d'un grand-père italien, comme notre nom le suggère. Je vous remercie d'écouter un de ces poèmes que je vais dire relatant son enfance. Puis, comme Philippe vous l'a dit, nous avons retrouvé un enregistrement audio d'une de ses prestations en ce lieu il y a quelques années. Enfin, le grand swing troubadour, certes bagnoletais, mais toléré tout de même ici, le talent n'ayant pas de frontières, nous interprétera une chanson de sa composition inspirée par mon père. En tout cas, merci à l'air de dire, aux soirées L'Île-Auteur, à Laurence, Françoise, Madi, à Philippe, d'avoir au fil des ans permis à Bernard Maroni de s'épanouir sur scène tant qu'il a été capable de le faire. Ma rue. J'étais un petit poulbeau de la rue Ordonnaire, au sein du 18e, un quartier populaire. Dans la cour des maisons se chamaillaient les mioches, sur le sol résonnait le fracas des galoches. On ne remarquait pas de taxes sur les façades. Déjà les chiens offraient les plus folles glissades. Pour traverser Paris, nous prenions l'autobus. La place de l'Étoile était le terminus. Les arbres s'alignaient le long des caniveaux. On entendait les feuilles, la chanson des oiseaux, la cloche du rémouleur, la gouaille du vitrier, les sabots des chevaux, les bidons du laitier. Les lampes diffusaient un soupçon de lumière. On ignorait encore les spots publicitaires. La nuit était opaque. Le ciel semblait si bas. Nous n'y voyions qu'à peine et nous cherchions nos pas. C'était le temps béni des petites boutiques. Quelques sous suffisaient et c'était l'Amérique. Les mardis et jeudis se dressait le marché. Les forains nous aimaient et nous étions gâtés. Le cinéma était une vraie récompense. Mickey, Tarzan, Zorro ont charmé notre enfance. C'est dans cet univers que j'ai grandi heureux. Il en fallait si peu. Tout était fabuleux. L'école était pour nous la maison du bonheur. Nous avions des instits qui étaient les meilleurs. Malgré la pauvreté, ils ont su nous former, nous permettant d'entrer à l'université. Merci. Alors à présent, nous allons écouter Bernard, qui va nous dire un poème qui avait été enregistré ici. Il y avait une captation d'image. Difficile à dire, on ose à peine, je t'aime. Le secret de nos âmes est enfoui en nous-mêmes. Nos cœurs voudraient crier, mais nos lèvres demeurent closes. La peur de décevoir anéantit toute chose. Nous restons égarés, étourdis, malhabiles. Tout est si merveilleux, mais aussi si fragile. Ce qu'on partage à deux garde sa part de mystère. Nul ne peut l'exprimer, car souffrir, c'est se taire. Alors, pardonnez-nous, c'est difficile à dire, mais lisez dans nos yeux ce que l'on veut vous dire. Je n'ai pas pu vous dire la force de mon amour, terrassé par l'angoisse. Que devient un discours? Comment
ouvrir son cœur l'espace d'un instant, instant tant attendu, oh, combien émouvant. Les mots trop préparés vous étranglent et s'effacent, vous laissant oppressés sans ardeur, sans audace. Que n'ai-je présagé ce douloureux silence qui pèsera si lourd sur toute mon existence? J'aurais dû vous écrire l'excès de mes tourments. Il ne m'a pas été donné d'être éloquent. Les mots les plus usés sur une page blanche sont toujours lumineux lorsque le cœur s'épanche. Beauté, grâce, chaleur, parfum, rêve, douceur, ne sont-ils pas déjà des gages de bonheur? Mais que me reste-t-il dans ce désert obscur où puiserai-je le baume pour panser ma blessure? Je ne puis qu'espérer que le destin railleur saura vous réserver un avenir meilleur. Après ce moment émouvant, on va donner un autre air qui est créé par Vincent Liechti. Alors, merci Vincent de rendre cet hommage à Bernard. Alors dans le slam où tu fréquentais Bernard, j'ai un blast qui est Swing Troubadour, d'où l'intervention de Jean-Pierre tout à l'heure. Et si je suis de Bagnolet, j'habite juste à côté de la place du Veldiv, et Bernard habitait aussi pas très loin de la place du Veldiv, et donc on s'est fréquenté beaucoup, et pas seulement sur les scènes slam. Voilà, et en 2020, je lui ai offert cette chanson. Ça cale bien dans main, à petits pas comptés, nous lui donnons le bras, nous l'aidons à marcher, mais dès qu'il est sur scène, il sait nous épater. Le regard qui pétille, la verve au perché. Le regard qui pétille, la verve au perché. J'ai bien dit la verve. Son place de troubadour, c'est slow périlleux. Mais dans la famille slam, tout le monde l'appelle Bernard. Il a son côté rieur et son côté sérieux. Il nous partage sa table, il nous offre le pinard. Il nous partage sa table, il nous offre le pinard. Merci Bernard, il fait pas de rime en toc, parfois très romantique, et d'autres fois sans tabou, plaisamment licencieux. Paraît qu'il a été un danseur émérite, et dans sa vie active, professeur consciencieux. Et dans sa vie active, professeur consciencieux. Un grand monsieur, personne ne s'en souvient. Bernard, c'est notre ancêtre, d'incroyable talent. Qu'est-ce qu'il en a vu naître? Et il a tant et tant acclamé nos poèmes, formulé de bons vœux pour 1001 baptêmes. Formulé de bons vœux pour 1001 baptêmes. Bernard, on t'aime quand il est en tournoi. Il peaufine la scansion, on le voit tout sublimé au sommet de son art, finir au fond du trou sa grande appréhension. Mais le trou qu'il craint surtout, c'est plutôt le trou de mémoire. Mais le trou qu'il craint surtout,